ថ្ងៃនេះសូមឡាយវេលាម៉ោង8យប់បាទជំរាបសួរបងសវណ្ណហងជំរាបសួរបង8យប់នៅភ្នំពេញបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមលើកយកប្រធានបទពាក់ព័ន្ធទៅនឹងព្រែកជីកហ្វូណតាជោដែលពាក់ព័ន្ធទៅនឹងមតិអន្តរជាតិជាតិអ្នកគ្រប់គ្រងនិងអ្នកប្រឆាំងទាំងឡាយយកមកដាក់ជូនសរុបជូនបងប្អូនឲ្យបានឃើញពីជ្រុងមួយមួយខ្លះខ្លះតែពាក់ព័ន្ធទៅនឹងគម្រោងព្រែកជីកហ្វូណតាជោនេះបាទបាទបាទជាបឋមខ្ញុំសូមលើកយកអំពីព្រែកជីកហ្វូណតាជោនេះចង់បង្ហាញថាគម្រោងមួយនេះរាជរដ្ឋាភិបាលបាទក្រុមការយកចិត្តទុកដាក់បាទយ៉ាងចិត្តដឹកយ៉ាងខ្លាំងក្លាបំផុតរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាបាទតាំងពីក្រោមការដឹកនាំរបស់សម្តេចអគ្គមហាសេនាបតីតេជោហ៊ុនសែនបន្តមកសម្តេចភិបតីហ៊ុនម៉ាណែតបាទគឺបានយកចិត្តទុកដាក់អភិវឌ្ឍគម្រោងព្រែកជីកហ្វូណនតេជោនេះបាទបាទយើងដូចតែយើងសង្កេតឃើញថារាជរដ្ឋាភិបាលប្រឹងប្រែងជំរុញគម្រោងនេះឲ្យបានជោគជ័យបាទឲ្យបានសម្រាប់ជោគជ័យដោយសារគម្រោងនេះមួយរាជរដ្ឋាភិបាលបានមើលឃើញពីហើយថាផលចំណេញយ៉ាងធំធេងជាសក្តានុពលមួយដ៏ធំធេងដែលបម្រើទៅដល់វិស័យគមនាគមន៍បាទផ្លូវទឹកបូកជាមួយនឹងផ្លូវថ្នល់ដែរបាទរបស់កម្ពុជាយើងណាដូច្នេះយើងគិតថាវាជាសរសៃឈាមមួយដែលជួយពង្រីកវិស័យសេដ្ឋកិច្ចរបស់យើងពង្រីកវិស័យកសិកម្មរបស់យើងអភិវឌ្ឍវិស័យទេសចររបស់យើងឲ្យបានរីកចម្រើនកាន់តែច្រើនទៀតសួស្តីកូនត្រីអ្នកចំការសួស្តីបងសឹងណៃបាទបាទដូច្នេះគឺសរុបសេចក្តីមុននឹងធ្វើការបើកបង្ហាញនៅគម្រោងប្រជិកហ្វូណតាជោមួយនេះគឺចង់បញ្ជាក់ជំរាបជូនអស់លោកបានជឿថារាជរដ្ឋាភិបាលរួមជាមួយនឹងក្រសួងជំនាញពិសេសគឺក្រសួងសាធារណការនិងដឹកជញ្ជូនបាទក្រសួងនគរដែនដីនិងជាមួយអាជ្ញាធរមូលដ្ឋានដាក់នឹងលក្ខគឺបានធ្វើការសិក្សាយ៉ាងលម្អិតយ៉ាងលម្អិតបាទមិនមែនដូចសំនឹងស៊ីថាធ្វើដោយតក់ក្រហល់ដោយអ្វីនោះគឺគាត់និយាយដោយការទឹកឃើញបាទជំរាបសួរលោកពូប៉ាហឺនលោកពូប៉ាហឺនថាជិតមកកម្ពុជាណាបាទចាំជួបគ្នាបាទលោកពូប៉ាពីចៃបាទសួស្តីបងវឌ្ឍនៈដឹកបាទសួស្តីបាទចន្ទធីគឹមបាទសួស្តីបាទសូមស្វាគមន៍បាទអរគុណបងវឌ្ឍនៈដឹកដឹកដែលមករយៈនេះគឺខិតខំប្រឹងប្រែងបានច្រើនណាស់ការងារបងបាទខ្ញុំសូមកោតសរសើរដល់ការប្រឹងប្រែងរបស់បងបាទខ្ញុំមិនសូវជាមានពេលវេលាច្រើនប៉ុន្តែខ្ញុំនឹងជាជីវិតបាទអូខេខ្ញុំសូមត្រឡប់មកប្រធានបទខ្ញុំវិញបាទគឺថាបច្ចុប្បន្ននេះក្រោមការដឹកនាំរបស់រដ្ឋាភិបាលនិយាយរួមនិយាយគ្លីនិយាយឲ្យចំគឺក្រោមការដឹកនាំរបស់បុរសខ្លាំងអស់លោកដែលនៅខាងគណៈបកមួយទៀតតែងតែលើកឡើងហើយនឹងអ្នកសារព័ត៌មានពីមុនតែងតែលើកឡើងថាបុរសខ្លាំងនៃកម្ពុជាគឺសម្តេចអគ្គមហាសេនាបតីតេជោហ៊ុនសែនបាទហើយដល់ពេលខ្ញុំលើកត្រង់ចំណុចនេះដោយខ្ញុំយល់ឃើញថានៅពេលនេះជាពេលដែលយើងអាចធ្វើនៅក្នុងគម្រោងហ្វូណនតេជោនេះបាទបងប្អូនបានយល់ហើយថាគម្រោងនេះមិនមែននិយាយតែពេលក្នុងឆ្នាំ2023ឬឆ្នាំ2024នេះទេមិនមែនចឹងទេគម្រោងនេះយើងបានស្ដាប់ឮហើយតាំងពីសម័យណារាជកាលមួយមួយដែលកន្លងមកហ្នឹងគឺគេបាននិយាយអំពីគម្រោងនេះដែរតែខ្ញុំមិនចង់ចូលទៅលម្អិតទេដោយសារខ្ញុំអត់មានមូលដ្ឋានជម្រាបតាមត្រង់ចឹងមកប៉ុន្តែខ្ញុំបានធ្លាប់ឮដែរគម្រោងប្រជិកមួយនេះពីភ្នំពេញទៅរកសមុទ្រនៅក្នុងដែនរបស់កម្ពុជាពេលនេះមកនេះឆ្នាំនេះកម្ពុជាមានបរិសខ្លាំងម្នាក់ដឹកនាំបាទទើបអាចមានលទ្ធភាពធ្វើគម្រោងប្រេកជីកហ្វូណនដេជោនេះដែលយើងដាក់ឈ្មោះថ្មីថាហ្វូណនដេជោពីមុនអាចទៅជាឈ្មោះផ្សេងប៉ុន្តែវាក៏ទៅជាប្រេកជីកកន្លែងដដែលតាមរយៈគន្លងដដែលប៉ុន្តែ2024នេះយើងបានឡោនជ្រៀតចេញទៅប្រកាសចេញទៅថាយើងនឹងធ្វើគម្រោងប្រេកជីកហ្វូណនដេជោនៅចុងឆ្នាំ2024នេះបាទដូចនេះយើងចង់ខ្ញុំចង់ជម្រាបថាពេលដែលយើងមានបរិសុទ្ធខ្លាំងទើបយើងអាចធ្វើនៅអ្វីដែលយើងអាចចង់ធ្វើទៅបានមេដឹកនាំដ៏ខ្លាំងបាទនេះឲ្យបង្ហាញឃើញអំពីលទ្ធភាពពេញលេញរបស់កម្ពុជាយើង
អញ្ចឹងខ្ញុំសូមចូលទៅតែម្ដងអំពីថាសាធារណមតិឬមួយក៏អន្តរជាតិនានាដែលពាក់ព័ន្ធមុនដំបូងគេបង្អស់ខ្ញុំសូមលើកយកមកជូនថាប្រទេសដែលពាក់ព័ន្ធប៉ុន្តែហើយគឺគម្រោងប្រជិកគុណនយោបាយនេះបើពុំមានប្រទេសចិនគ្រប់គ្រងយើងក៏ពុំប្រកាសថានឹងមានលទ្ធភាពទេដូច្នេះ គឺការចាប់ដើមគឺដោយសារមានការជួយគ្រប់គ្រងជ្រែងពីប្រទេសចិនអានេះយើងមិនអាចបដិសេធបានទេបាទគឺថាតាមរយៈក្រុមហ៊ុន CRBC ណា China Road and Bridge បាទ Construction ឬ for corporation បាទអានេះខ្ញុំមិនច្បាស់ស៊ីចុងក្រោយទេ but China Road and Bridge បាទដែលរដ្ឋាភិបាលចិនបានផ្ដល់ថវិកាដើមទុនរហូតដល់ 1,700 លានដុល្លារ សម្រាប់វិនិយោគលើគម្រោងនេះក្នុងលក្ខខណ្ឌ BOT បាទលក្ខខណ្ឌ BOT គឺកម្ពុជាយើងមិនចាំបាច់ទៅខ្ចីកម្ពុជាយើងមិនចាំបាច់ទៅពាក់បំណុលកម្ពុជាយើងមិនចាំបាច់ទៅគិតគូរទៅដល់ថវិកាសម្រាប់វិនិយោគគឺក្រុមហ៊ុន CRBC ហ្នឹង China Road and Bridge គឺជាអ្នកinvestខ្លួនឯងគេនៅដល់រយៈកាលមួយគឺរយៈកាលដូចច្បាប់របស់គ្នាគឺប្រហែលជា 50 ឆ្នាំ ពេលនោះគឺគេនឹងប្រគល់មកឲ្យកម្ពុជាយើងក្នុងកំឡុង 50 ឆ្នាំនេះគឺគេធ្វើ operation ចំណេញឬខាតគឺនៅលើក្រុមហ៊ុនរបស់គេបាទបាទអញ្ចឹងយើងមិនចាំបាច់មានការបារម្ភច្រើនដូចអស់លោកដែលនៅក្រៅប្រទេសណាសូម្បីតែលោក James Sock ក៏មានការបារម្ភគិតថាយេកម្រងនេះ1700លាននេះកាលណាបានដើមទុនមកវិញកាលណាទៅប្រមូលលុយពីចំណូលពីប្រជិកនេះ បានដើមមកវិញចំណការណាចំណេញនឹងរឿងរបស់ក្រុមហ៊ុនគេជឿក្បាលចុះយើងមិនបាច់ជឿក្បាលទេយើងសុំតែឲ្យបានប្រជិកនេះមកប៉ុន្តែក្នុងចំណុចនេះមួយក៏សុំឲ្យបានគិតគូរដែរកុំឲ្យអាតម្លៃនៃការប្រើប្រាស់នេះវាថ្លៃហួសហេតុពេកតម្លៃនៃសឡងដែលឆ្លងកាត់អីហ្នឹងក៏ឲ្យមានការគៀបសង្កត់ទៅលើតម្លៃឲ្យវាខ្ពស់ពេកហ្នឹងគឺវាពិបាកដែរក៏ប៉ុន្តែទីផ្សារសេរីដរាបណាទៅពេលដែលប្រជិកនេះបានរួចរាល់ចាប់សង្គ្រោះហើ
ចិនបានប្រកាសថាការពារសុវត្ថិភាពសម្តេចដែលចូលហ៊ុនសែនការពារសុវត្ថិភាពសម្តេចថាបតីហ៊ុនម៉ាណែតមានន័យថាការពារមេដឹកនាំកម្ពុជាបាទត្រង់ចំណុចនេះគណៈបកប្រឆាំងឬក៏ក្រុមដែលមាននៅកម្ពុជាមើលទៅឃើញខ្លួនស្អីបាទកំពុះខ្ញុំសូមជម្រាបជូនថាការប្រកាសរបស់ភាគីចិនប្រកាសជាផ្លូវការមិនមែនប្រកាសដោយប្រយោលពីប្រទេសចិនមកមួយក៏ពីប្រទេសណាមកទេគឺប្រកាសនៅចំពោះមុខពេលភាគីជាមួយនឹងកម្ពុជាការប្រកាសនេះសូមបញ្ជាក
chân bậc ca cà phía thì miền đây thay dạng mày ta thiện kỳ bậc khang tiếp để nơi hôm một tôi chọn dương lúc giờ chọn cứ thiện kỳ Việt Nam bà dân chỉ trong vừa hai thà kịch cọc mới có vừa không niệm đã không niệm ấy mà lời Campuchia mới có với có tới tại cái chất là nó là bậc ca rồi bóc thiện kỳ chân này và nick cứ chọn nói rằng là chưa xong hẳn và chân trong sông lớn đẹp quan tâm đến có thể chân tại vì thế thì mỗi cứ chỉ đã quan tâm của nó chỉ đã đo thạc cá nè làm tốt được không cá co sang của nó nick nóng cọp khắn cao mà cái lẽ khắn từ BOT thì pi chân bậc ca cà phê Campuchia cà phê sô vát là phim Campuchia miền thạc cà phê bậc tây Campuchia thằng mùn mấy đang nói Campuchia thì cà phê mấy đang nói từ cà phê bậc tây thằng mùn và xong rồi cho bác cái lại đứng và ok bao phố bác chỉ ngó ở lúc này nó không cần nắp bác trắng còn bác chỉ ngó chúng ta thả ta ở chân miếng bông non ở đây đi Campuchia bên đây và cứ khi ông xong lượt làm hạ tí mũi đẹp con được này vô thiền đẹp con tay vô thiền miền miền này thả đâu đã ở lúc này từ hàng cái nắp bác trắng được làm hạ chân tới ca cùng rít bùa tham tốt ở Campuchia chân tới ca cùng rít sạc đan ở pol vô thiền ở Campuchia nè ông xong chơi thả no chân mình tới ca thì chân mình chạm bách một cùng rít ấy vô thiền ấy bùa tham tốt ấy ở Campuchia từ mình miền tiếp chạm bách và chấm đất tỷ tỷ đẹp con tài năng tích cá tích nóng đúng không là vô bài ở Campuchia như tha là vô bài cái cá tích nóng Campuchia chân mình lúc loan thế tài năng không sập hia Campuchia cái đây cái nạn rót bằng tay cái đây với môi co không bạ cái đây có chân mình tài lúc loan tài năng tích cá là vô bài đó bao Campuchia thì xong mình chạy bạ và chân mình lúc loan thế chân phi chấm đất tỷ chân mình đẹp con thế chấm đất tỷ bảy đẹp con tài năng cùng đi phun sang vô bài lại đây chúng nói cùng đi không sang vô bài nó cứ biến pì 50-50 không sang vô bài chúng không nghe trên chữ pì tí mũi dương này dương ông pì vô thiền rồi ai không sang vô bài nấy đôi chi bật tê tới lúc hàng lấy bật tê xả rót hàng lấy cái đây môi cò hàng NATO cái đây hàng vậy đây ở vậy cái đây nó cứ cùng đi không sang vô bài bao kia nó cứ cái phía cái đau từ lỡ cái ca vô thiền cái đạn môn tham to cái đạn missile cái đạn ở vậy vậy lặng lặng nè và quấn tay cái chân nhà mơ tới ca cùng đi và từ bộ thiên nơi ông đã chết rồi chiếm mình tất cả thế cứ thì xe trong bộ Campuchia cứ chân mình chấp bạch từ thời cả vùng rít từ bộ thiên nơi Campuchia thế rồi ông biết thích làm bạch ấy sao mà ông lúc bà rõm ông bì xong kriêm cho môi Việt Nam nhưng cái thảo lúc mình bạch chập mình bạch bà rõm thế bộ ấy phía kỳ chân cho môi phía kỳ Việt Nam thì bạc đang bay khi nè thì bạc đang bay khi nè và môi môi khăng môi xào nó tìm mùi tí bì bay hơi ấp bàn bà giỏi ấy mà vì lực này tại Việt Nam chủ trương từ lơ ca hay thà vùng quê nhé chưa từ lơ ở tây nam mui ấy một phơi tổng kim chủ mối trần năng từ lực này thì mình đang tới từ về ai cao chia bành hà tổng kim nó có nhiều bài này không cùng chị dưỡng năng đấy và cho bón chân chủ mối năng Việt Nam có miền tận đẹp đâu là o không thì đây đã miền cái thà flat đô sẽ được cái phát đồ bình dịch cam cho mỗi kia tập nhạc đồ mỗi kia khi mình miên sản nhà nào môi thà mình miên sống kênh cho mỗi kinh tế phải cho bọn nó và ok chấm nước TP này không ta cũng định không phải vô bài này sẽ được kịch và chấm quốc cam phải chia dưỡng chân cũng định không sang vô bài này sẽ được kịch nhóm ai cái thiệp nhóm say yes và vì phố dưỡng khơi nhà thà ca video tôn đồ bó chân môi chùm luôn nơi cam phải chia này cứ phía trả án cứ phía hàng chân à kia thông thông infrastructure nè cứ chân đó và tầm nong thông thống đấy cứ cái chân chỉ nè video thì tràn đấy cho nên dương mình ai ở cái bàn thế nè từ vùng sang chỗ vai là tất cả công trình cứ xếp được cái từ chân là tất cả công trình xếp được cái mình mấy cái khác phải chia đấy tới một tên như nè một tên Thái một tên Mali Malaysia một tên Indonesia nè anh đang nơi trip Africa mới chụp luôn có chân cứ tất cả công trình vùng sang chỗ vai này xếp được cái rồi bảo kê đó tại đó là tên đã nộp vào. Đối với Campuchia dương cứ mình men chia à giòn, mình men tới control là vô bài, mình men tới thế dương chia mất đó là ó, chia môi nâng của tây chấn hay là mất đại thái, hay dương có chia mất đó là ó, chia môi của tây Việt Nam, nhá, mất mười chín năm dương có chia mất đó là ó, chia môi của tây Lào, dương chia mất đó là ó, chia môi của tây Thái, hay dương có chia mất đó là ó, chia môi của tây tiếng Bắc nơi không Asean, rồi tiếng mất đó là ó, chia môi nâng của tây Niên Niên là lỡ sẽ có lỗ của luôn tiếng Sa Rốt Amrit Phong.
nâng rõ biết bà dương xông đọa trên tay trông ưu tiêm tay bà nó dương mình mang phương mất cho môi không ưu tiêm đấy bà đó. Chẳng phải quan tâm đến vật tế chấn không ai quen biết trong lực mặt tầm nắng xong bọn quay bọn ốn một một mớ vật tế mùi tiền bà ốc quân bọn nguồn phân ra bà xuất xây bọn dương tự sức và xuất xây xong xuất xây tính tích là mấy tư vật thiệt bọt tỷ phí bà siêu lĩnh xuất xây đấy bà đuông chăn là rác và xuất xây đấy bà bọn vật nạn đức bà bán tất phương cả sĩ cắm bán mà cha chiết tới chỗ chó cả sĩ phân làng thái chương môn trong đó tất trong nôn mình phân đồng hai ơn kỳ đó miên ca miên miên ai kỳ đích chắc cá khang bị say đất chân chú nữa không bị say sẽ kìm bây giờ bị lột tên lơ bọc còn say đất chú nâng cổ phụng thái bị xe nút dương miên cho là ná chiếc đó thông tù lý của ông trô là dấu bái lợi tất rồi bọc khám bị chìa lạc rồi chí chốn nâng tự tụt bán chắc bị sang song phê chi vô nó để chô rúi hồi bằng tôi bị hai tập chân nắm bạn chọc kích thân giá Campuchia nâng tự tụt bán Prek Chik phụ nôn đại chố tiền sông tại mặt đón về nút dưới tự tụt bán trùm nâng quê đón tại mặt đón và bọn vật đại đức cá tịch khăn nông cầm lông đại là khăn nông chật lọ dạng cao này bí ổ thi dưới này dây thang 20 trăm đi mình chắc bách rong trăm và đó chắc năm tì 20 tế tức dưới bán tự tụt phá bà giói tế mến tế cứ bia xong cung tiền mũ tự tụt bán phá bà giói đối bóng lực lao nhờ nè vì tức cả sĩ cam tức chun tức sĩ cho nè cứ sắp tới chia phao vào giàu hay bật chia chun chỉ là tự ăn phao vào giàu và dương mình men trong ban một bóng mùi bỏ thông thê một con một bao liên hay một bao free đấy mình men đấy và có một tay không chưa chặt hà nữ đo làm nặng ca mùi pê mùi nữ pê là sẽ được tích vì ở riêng trong ban lương chưa nó thực tiện riêng là tha bị ba dương miên người tràn nhưng chưa thà ai tin vô cộng đồng nâng ở chọc môn cách thân giá BOT 20% tấn to từ tiền và trong ai trong đường miên hai thà cả chữ chẹt mối là trong miên cả chữ chẹt mối bảo dân chìa sẽ được cách đi chụp rán đòi hai lạng đằng lát tôi chìa Obama thán á cả bị chia dương chốt chơi những ca khuôn vô brain nè một brain là khuôn ai nè lụ brain đặt tình chun vậy lặng lá ai miền lặng nặng ai cao thì chỉ ra ở vậy mùi như rốt nữa ngày năm mới đại cam chia nhưng khai chỉ đại miền nhưng chưa chặt hà đi tham bị ban nâng bị cha là nắng tinh vô cầm đồ nâng tập lập một mình và tập bay ao bị chia chốn ban phá free hay càng nghĩ đi nhưng chưa tha tập lò máu co đi tham bị ban phơi đại đôi chia lựu tiêu hóa đôi chia spin chlong đấy đấy vậy nói đi liền dùng phát đấy và vì muốn mình kê phơi bio thi hay kê mình cho đây là thằng bán nên tôi cắt bỏ đó, ABG chúng ta phải free vào đây, nè, nè, nó bây giờ sẽ được cái free chúng ta đó là nặng cả mối đại miền cả trăm bách mà ra ABG chúng, đối spin đại nơi khách có công mối tiếp nè, với có đôi khi chẳng này, thôi chỉ lấy bốn con chẳng này, nè, vì muốn có miếng control BOT, chúng tôi có contract, nè, hay có mô lôi bị bỏ ổn, đó là nặng cả mối đây ra sao ba tháng, rồi để anh lục cháu đấy, à, phải xong cho cha xong đấy, ABG chúng mang vào free. Biết là đôi khi nâng về chị phụ nữ để chơi chẳng này nâng cầm lông thì năm ti mui là tôi đôi hai đầu hai tập năm ba sân chia sẻ cái gì cho bạn khám đi tham bị bán có ai bị trả nợ tinh dục là mấy ông bị chôn bán prapra bán ru này này đấy cái chẳng này đó là nó bị ai ok nhâm phong lược vô từ một chỗ nơi không một thiên một chỗ chuẩn bị chi phí mà mấy nhâm lược vì vật tế ti mui cứ vật tế chậm cá control ở lớp nhâm một lược vật tế ti pi đại biết quan đại chỉ quan viên tại đây cứ vật tế Việt Nam và trong phía kia bờ Việt Nam đấy trong sông lực một đại chúng bằng hai ông tí về quan tâm bờ Việt Nam thì mỗi cứ Việt Nam bằng hai tranh nơi trả rất và rong trả ơn trôn và ở khoa cả khoa khát nữ cả kết dạng ở đòn và Việt Nam phía kia Việt Nam khoa cả kết dạng ở đòn nhà mình thì mỗi Việt Nam ta kết ông tí đi say vô chia rồi bỏ trần đại vì cũng ai thà đặt tới làm nonsense đó nè vì ở thành phố sao đó nè và dân chỉ Việt Nam cứ bị vị sai vô thiên độc chân này cáプラプラ break chỉ phun ra để chỗ đi khi chúng vô thà thấy một là doctor rồi mới có mình đứt ấy nè sai chỉ riêng
ទៅលើវិស័យនឹងដែលពាក់ព័ន្ធទៅនឹងវិស័យយោធារបស់ចិនខ្ញុំយល់ថាបណ្ឌិតនោះគឺមិនមានភាពឆ្លាតវៃទេ บ่สเตียบัญกลายนากบ้านได้บ่ตมคมปลาเอ่อเอ่อเพลจิแต่100ไม้ตั้งบัญจะเพียงกระสู้ก็ไปคลาดได้บ่100ไม้นั่นจังมีนั้นนะคือเธอถือยุทธศาสตร์ระเบียบนั้นให้ឥឡូវចូលពីសមុទ្រខាងកែកឡើងមកតាមទន្លេមកជួបមួយទន្លេបាទហើយមកដល់ទន្លេមេគង្គហើយសួរគឺពាក់ព័ន្ធអីជាមួយវៀតណាមបាទបើថាចូលតួតាមនោះមកវាយភ្នំពេញមិនត្រូវមិនទៅវាយសៃហ្គុនទេមិនទៅវាយហូជីមិញទេ บ่ទៅវាយហូជីមិញគេចូលតាមសមុទ្រជិតតកៅហ្នឹងចាំបាច់ចូលតាមប្រជិកណាដូច្នេះការលើកឡើងការវិភាគរបស់អ្នកវិទ្យាស្ថានក្រៅជ្រាវនៅកន្ធើហ្នឹងគឺមិនមានហេតុផលត្រឹមត្រូវទេណាល្ងងហើយវាមិនត្រឹមថាអ្នកក្រៅជ្រាវរបស់វិទ្យាស្ថាននៅកន្ធើហ្នឹងល្ងងទេវាថែមទាំងបណ្ឌិតនៅក្រៅប្រទេសហ្នឹងល្ងងយកទៅបន្តថែមទៀតរួមទាំងក្រុមប្រឆាំងមួយចំនួនទៀត បាទនេះនិយាយធនពេកយើងកើតអូខេវៀតណាមមានការបារម្ភចំណុចទី2ពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងបរិស្ថានបាទបើពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងបរិស្ថានពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងមួយទេគឺការបន្លាស់ទីដីបន្លាស់ទីដីមានន័យថាម៉េចការជីកយកដីចេញបាទវាអាចខូចទ្រង់ទីធម្មជាតិធាតុដើមរបស់ដីប៉ុន្តែវាបដូរទៅជារបស់ល្អវិញណាបាទ គឺយើងជីកនឹងយើងអាចយកអាចដីហ្នឹងទៅចាក់ទឹកកន្លែងណាដែលយើងត្រូវការលើកវាឲ្យខ្ពស់ផុតពីទឹកលិចផុតពីអីហើយធ្វើឲ្យអាចជួយដល់សម្រួលដល់ការដែលទឹកជំនន់ណាវាអាចហូរទឹកបានលឿនរំដោះទឹកកុំឲ្យវាលិចជន់លិចនៅពេលដែលភ្លៀងខ្លាំងឬក៏មានព្យុះប្រឡងមកកាលយើងដូចធ្លាប់ប្រឡងមកនេះឃើញហ្នឹងលិចរហូតដល់ទីរួមខេត្តកំពតហ្នឹងណាបាទវាអាចជាទន្លេមួយដែលមិនពាក់ព័ន្ធគ្នាក៏ប៉ុន្តែនៅម្ដុំតកែវនោះអី
สรุปที่กระไรคือการเปรียบเทียบในปฏิทินทางเวียดนามบารมีที่มีจุดห่างมันกลัวมีการบารมีตัวจีเวียนมีพอลปะปอลก็มันบานปะปอลแต่ตอนประเทศเวียดนามได้ตัวเจ้าจะบาดเจ็บตัวจีเวียนพอลปะปอลก็มันปะปอลแต่ตอนประเทศเวียดนามได้แตงพลอยอากาศกระไรแตงพลอยตึกกระไรแตงพลอยกู้กระไรมันมีพอลปะปอลแต่ตอนประเทศเวียดนามมันมีพอลปะปอลแต่ตอนประเทศเวียดนามสิงสิงมันมีตึกขบานออกลงนาดีอย่าใครบ้าจำได้ที่ไปเปรียบเทียบในตุนเลยอ๋อลบเลือกล้างออกบาดจริงๆคือตะเลเมกองเปียกปอนตะเลเมกองนี้จำนวนนี้คือยืนบานยืนจะมาหายท่าเรจินี่มีนเทียตึกระโหดตลอดใบจำนวนใบจำนวนตั้งปีมอบชโรจมวยนังสมบัติยังมีนเทียตึกมุ้ยในตะไคร้ยังมีนเทียตึกมุ้ยโดยเฉพาะจมวยนังตะเลภาษาเนี่ยยังมีนเทียตึกมุ้ยเทียตึกในมุ้ยในมุ้ยจิตเทียตึกครบกรองนิโวหรือว่าตึกพิเศษยังไงทวีตึกในนู้นไอ้ขัดแก๊สคือวีทุกโครงมันเอาตึกสมบัติอาโคโจมอกตะเลที่บานตีบ่าให้ไปขี่สัตว์ชาดุมัดมือเทียบตึกตะเลโคปีตะเลปีเลือดเต้นนั่นวีมันไอ้อาหนังงานเอาตึกไตรโคลาอึงมาเลือดบานตีบ่าโดยเฉพาะการบารมีตึกไตรโคโจตะเลมีกงโน่กัดเจ้าบ่าไอ้ตึกตึกนู้ทวีตึกในมือในมือคือเรียกซาเนโวหรือบอสตึกนู้บานละอ้อบาเกเรียกสามมันบ้างเกก็มันอายดำเนินการนิวิชองกัดมวยกับสลองชองกัดบ้านใดนะเฮ้ยยุลโดยเฉพาะการแบบร้อมแบบข้อปักปอนโหดก็ตะเลนี่ก็กัดเจ้าแต่โลกเวียดนามบ้าบ้าจังไปจมน้อยแต่เวียดนามมีการร้อมยังบ้านปอกสายเปียปอนังโยธีเปียปอนังปฏิทานเปียปอนังลองตะเลนี่ก็ในบ้านปอกสายด้วยเฮ้ยบ้าจังเชื่อมส่งต่อจมน้อยทีปีในเปียปอนังประเทศเวียดนามจมน้อยทีปีนี่สำคัญเวียดนามฟื้นจะรักจีบมองทงจะรักมองทงตรงกับไรน่ะที่มุ้ยมันพร้อมไปทาบรรจุนเหมือนเตยดอกออกคลุนหมอกเฟื้อกาปลอกรองปีกรูที่มุ้ยนั่งกับไปเจอเตยบ้าเมียนตาสถานตู้ดอกออกคลุนนี่นี่ประจุนกระซูงมาจมุ้ยสถานตู้มาประจุนรวมจมุ้ยนั่งมันเตยจมเนี่ยเฟื้อกาเปียปอนตันนั่งประจีจิตเตยน่ะสักซาเตยเอาจะบ้าเตยอ่ะเตยแต่เอากัมพูชีนี่คือส
ấy bị chun bỏ trái bằng hai cái oi luôn nếu hai chợ đất bong không là khi mà gì nước bạn đại chia chợ đất muối cùng cua và đấy hai trà ấy bị chia than trà chia muối nơi căn thơ đó trên mình trên qua đường biên từ straight time đồ bò sông cổ từ cái lái nhiên nhiên từ xa thiên đại chân bay cả hai mọi lời cầm đồ để chỉ này đại chia rưa muối mình trời phượng Campuchia hay rằng là Campuchia là Việt Nam giữ thể giữ chỉ mất thì ta để chỉ tiền cao cả ban đây lúc chỉ làm một phép cái đó và cái thực tu là cùng đen nè nè một bài đứng từ tu mà máu đau ra lấy lò cả có tăng lên các bạn chứ khó cái sai được thì tí đó và pi Hà Nội nói ai cho pi phòng cả dù tích hay pi máu bảy máu đó đấy và vấn đề đến đi thẳng pi nào các bạn ở lúc ai để chỉ mới Campuchia ban hay mấy câu ở lúc mình để chứ một pi lúc thôi chỉ rất chỉ bỏ thùng và nè và trong nói ti pì để không chờ đặt bom không đi cứ nuông có cái arom mình túc chặt khnhiệt và mình túc chặt khnhiệt Việt Nam mình túc chặt Campuchia khai Campuchia nó bắt đầu ti tăng ao vô thị trần vấn đề chuẩn bị phải chuẩn bị tiết tha mình miền hai thon đồng tỷ nè nè như cái ca song say khnhiệt cái bỏ ở dưới khnhiệt bị song say khnhiệt chẳng bao nhiêu khnhiệt màu ở bị chọc lên song say khnhiệt đó ការសង្ស័យគ្នានេះវាធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ដល់សម្ព័ន្ធភាពរវាងប្រទេសយើងទាំងពីរបាទមិត្តមើលឆ្នាំរបស់យើងយើងក៏ឲ្យវាមានការប៉ះពាល់អត់សោះណាចាចំណុចទី3វានាំឲ្យប្រជាជននិងប្រជាជនមានការយល់ច្រឡំបាទយល់ច្រឡំគ្នាណាហើយវាចំតលៈទេសៈដែលរយៈកាលដែលពួកប្រឆាំងនៅក្រៅប្រទេសក្រុមឧទាមក្រៅច្បាប់ក្រុមសំរងស៊ីក្រុមស្អីចលនាអីណានៅក្រៅប្រទេសនោះយកទៅពង្រីកទៅវាយប្រហារថាវៀតណាមនេះបាទៀបសង្កត់កម្ពុជាជាកិច្ចការនៅក្នុងប្រទេសសោះហេតុអីក៏វៀតណាមនឹងមកនិយាយចេះនិយាយចោះវាបង្កើតឲ្យកម្ពុជាយើងស្អប់វៀតណាមក៏ប៉ុន្តែសូមជម្រាបបងប្អូនខ្ញុំគិតដូចនោះវាពុំមានករណីនោះទេសូមបញ្ជាក់ឲ្យបញ្ជាក់ទៀតថាវៀតណាមនិងកម្ពុជាជាមិត្តម៉ឺនឆ្នាំបាទពុំមានករណីដែលដោយការញុះញង់របស់ក្រុមប្រឆាំងដែលជាយាមធ្វើទេបាទសួស្ដីប៉ុនបាទណាអញ្ចឹងយើងការដែលធ្វើអបិជននិងជាជនយល់ច្រឡំគ្នាហើយការឆ្នាំឆ្នាក់រវាងគ្នាណាវាមិនមែនជារឿងល្អទេអញ្ចឹងខាងភាគីវៀតណាមបាទគួរយល់ខ្ញុំសូមលើកយកជូនទៅខាងភាគីវៀតណាមបាទប៉ុន្តែគាត់ខ្ញុំ biết nói tiếng មានខ្ញុំហ៊ីវណាបាទអាចអញ្ចឹងណាបាទខ្ញុំមកអត់នៅទៀងវាគាត់បានដែរអត់ចង់និយាយទេបាទនំតាវៀតណាមគួរមកធ្វើទស្សនកិច្ចនិងធ្វើការជាមួយគណៈកម្មការទន្លេមេគង្គមករួមជាមួយនឹងក្រសួងនានានៃកម្ពុជាដែលពាក់ព័ន្ធណាទៅក្នុងគម្រោងនេះដើម្បីអស់ការសង្ស័យបាទដើម្បីអស់ការសង្ស័យណាគាត់ធ្វើការជាមួយគ្នាមកគុំទៅបង្ហោះព័ត៌មានបង្ហើទៅតាមនេះតាមនោះយកសារព័ត៌មាននេះនោះអ្វីប្រហែលកម្ពុជាវាមិនមែនជាមិត្តមើលឆ្នាំទេយើងធ្វើរៀបហ្នឹងណាយើងជន់ជើងនេះហើយកុំអីចំណុចទី2វៀតណាមគួរប្រកាសគ្រប់គ្រងគម្រោងនេះបាទបាទដើម្បីស្ដែងចេញនៅស្មារតីមួយរក្សាសម្ព័ន្ធមិត្តពីព្រោះវៀតណាមដឹងហើយថាវាជាសិទ្ធិផ្ដាច់មុខរបស់កម្ពុជាវាស្ថិតនៅក្នុងណាដែនដីបូរណភាពទឹកដីរបស់កម្ពុជាតែម្នាក់ឯងគត់មានថាកម្ពុជាគេធ្វើនឹងដីគេអត់ពាក់ព័ន្ធនឹងដីលោកឯងទេអញ្ចឹងវៀតណាមគួរតែប្រកាសគាំទ្រនៅគម្រោងនេះបាទវៀតណាមត្រូវចេញមកប្រកាសគាំទ្រគម្រោងនេះបាទទឹកជារឿងដែលគួរធ្វើដល់ត្រឹមត្រូវបាទពុំបាយប្រហាអត់ល្អទេចំណុចទី3វៀតណាមពុំគួរធ្វើឲ្យមានការប៉ះពាល់ដល់សម្ព័ន្ធភាពកម្ពុជាវៀតណាមគួរតែពង្រឹងសម្ព័ន្ធភាពនេះឲ្យរឹតតែប្រសើរឡើងព្រោះវាជាប្រយោជន៍ច្រើនជាចាំជាប្រយោជន៍ដល់ប្រទេសវៀតណាមនិយាយជំរឿនតង់ត្រង់ចង់សេដ្ឋកិច្ចណាផ្នែកខាងសេដ្ឋកិច្ចណាពីព្រោះអីមួយភាគធំកសិផលនៅកម្ពុជាបានហូរចូលទៅវៀតណាមយ៉ាងលឿនលោកវៀតណាមបានពីកម្ពុជានឹងក៏យកទៅលក់នៅប្រទេសផ្សេងទៀតបានចំណេញពីកម្ពុជាពុំបកកាយថាណូពុំបកកាយថាគ្មានហើយកម្ពុជាក៏មានទិញពីវៀតណាមដូចទៅដូចមកនិយាយរួមការផ្លាស់ប្ដូរសេដ្ឋកិច្ចផ្លាស់ប្ដូរទេសកម្មមួយគ្នាគឺវាបានប្រយោជន៍ទាំងសងខាងវៀតណាមក៏បានប្រយោជន៍កម្ពុជាក៏បានប្រយោជន៍ដូច្នេះវៀតណាមមិនត្រូវបង្កកកល្អជាមួយនឹងប្រទេសជិតខាងជាមួយវៀតណាមទេណាបាទ
Chấm nói tí buồn, chấm nói tí sầm khẳng. Việt Nam, cua cất cu đòi, xong quan đập hiếp Indochen. Campuchia, Việt Nam là, viết chiếc xong quan đập hiếp với đó là o đại dương bàn trọng cắt bốc chỉ mùi kia, trọng cắt xong kriêm tài bùi chỉ mùi kia, trọng cắt ca lộng bạc, trọng cắt ca đau được nghe chỉ mùi kia. Viết chiếc tay cả ca mối đại dương mình trừ, không thích biết tình. Và, anh ấy cứ xong dây lưu cạp ít. Được chứ, Việt Nam, trở tay của các con trô cùng rôn Prek Chik phụ nông đại chú đi. Và xong xong ông biết một điều, từ đó biết kỳ Việt Nam. Và dễ trong lưu, mà lưu, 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 lưu tâm bóng đó quá tận đạn. Và, ok, chúng xong anh comment bật tích, và tiếp tiếp chúng chú từ đó biết kỳ kháng lại. Và, kiếm nên là dây chung minh bật tích Campuchia tặng ốc, bốc chỉ mỗi nâng chánh, hay nâng, mật tích con trô đó bọc bật chí chân tặng ốc, hay nâng trong gói chân là dây ông phí, mật tích là chàng là bọc rộng mà chàng mình. Và, chúng nâng lực lăng, tam đồ biếm nâng, đã chúng xong anh tới comment tích á. Nhưng chắc đang bị xuất xây bằng Ravi Ravi và Cầm San và bằng xương này Pan Monirat và bằng Vatana Đức và Siêu Lính và bằng Nguồn Phan Ra, Control Lục Đi Hồng, ốc cân bằng Nguồn Phan Ra và Malinda Chuân và xuất xây đấy và Protena và kê kết xe tích chứ không này và ốc cân bằng Ravi Phạm và Dung Sư Paul xuất xây đấy. Siêu lĩnh khi nhóm Joseph ca bỏ slide rồi bỏ bom rồi kia rồi. Ốc cơn siêu lĩnh hình số chia và đấy thêm văn ná và số viết chia si số viết chia và tờ bút huy số sẽ đấy bom skill huy và sọc sáu bài bom đấy bom có sạc cam đấy trong ngày pvd đó chơi chui cho cùng dương bom mai có thể chưa đó mai không sọc mai cái sọc mai có thể thế và lạnh kia rồi ăn kia đó Ravi Prak Campuchia can tài đi trong ráng trong một trang đăng sĩ can tài rồi liền pin được vô bài mai và trong tam các comment của bóng là vi phạm nhưng trong chun chia cũng rất tế đó là nhận đại vật chăng đại đa tam xong đồng xí ở lúc sống cứ khay khay này dám cho hà phơi đại xong đồng xí cũng không thể đá vì ở hai ở miền phơi từ mục tiêu tì vân châu sọc bình mỏ rung rung chỉ mui nằm trong cung cam bị chia dừng ba ở lúc châu bao nơi sọc khai mình ba ba ở lúc sọc lạnh sọc khai mà ba trong bậc cao cả nặng tặng vô bay trong phơi phơi từ tại cung từ rốt từ nơi cao từ tây hay sai chia sai cái chăng từ tây anh vậy dương dục bắp khôi nè cũng chưa từ tam cái đặc biệt chăng từ khăn mình đai từ sọc mai bao lâu và tâm linh khăn mai và xuống đây và bồng từ bắt nè tâm đắc thấp đây hôn mà nãy ban được là hai thả và tu chỉ cơm hôn bỏ tê mân đậm na ca biểu thi cỏ dương miên dân đặc ca xây tiếp làm bấy đậm na ca chích bệ sống chích bệ chích phu non để cho ở khang tại bàn này và lúc này khi tha rồi giờ tha bị bán lộ nhớ cho tục đắc phu tiện nâng phơi ở chỗ chơi cho tại bàn bóng đâu mà tận nặng về đi dương nguyên là tập hiệp phơi bàn đôi chầm lực bị đau đầm bồ hôn chẳng bàn Campuchia về đi miền bồ đào khăng dương tới thể phơi ở bàn bao nhiêu mình phơi về đi nhiều trăm về nè và đôi sau đằng si xua tha sai tập năm ấy hay mấy cái mình phơi hay tập một cái phơi về đi sau đằng si về chết tầm bốn tay sấp dương vô cả lang nắng mà phơi và đọc cho năm cái áo chất bổng tại bổng cao sức dương bổng bổng tay rồi vô lực nông ca cho cha bật chọc bổng kìm mình toàn miên xong là phía bình lên hồ hay dương tự thua phê chí ca này lựa xong là gì đọc cho năm bật to bất thiết dương tự bọc cho năm và mình toàn việc này đứng chứ thế thì cái dương nữ tùm sau hay dương tự thua nhà mình đọc cho năm thì bây cái dương tự thảo dương đứng chứ đại chương một tình thua nhà ở lời đọc cho năm thì bốn nữa thả sai bổng cho năm dương miên là phía thua bàn dương cực đứng thua hay lúc xong thì bản thân cực đọc tôi xua cái thả sai bổng cho năm ấy mình cực thua mấy đặc nuông cái nắp bạc cái chăng mùi đi là ngôn khai một phật là ngôn khai một phật lúc sáng sớm ấy là ngôn một phật trong thời gian chân ở lúc trong miền ấy đôi chia connect fan giữa mỗi quạt nơi không là khảo một chuyện những quạt lư trong thời gian lúc sáng sớm lư trong thời gian mà đấy vậy sai top bạn và mỗi quạt miền fan giữa mỗi không là khảo Facebook này này để xem quạt và quạt trôi nơi quạt đắp lư trong thời gian nhưng mà gì ta lúc sáng sớm ấy là ngôn một phật đại đặc sầm đua ta sai trong năm môn mình của mình phơi gì sai trong năm môn đi không ngồi tại trường toàn bàn có ngồi tại phải chi co ná bài ná tự ná ê từ xưa kia chẳng từ đuôi là ngông một phật đó mong sao một hồi bà đây được trong chó đây hay là na có cái khơi ra lúc xong gì ấy đặt sầm nô nó cứ là ngông một phật đấy nè xưa ở cái sau cả mình xưa ở cái sau thì xưa ở cái sau bà ok bà trong xong một to tới comment bom ô tiết trong mưa mình comment nào để chạm bài chạm bát trong đường án là bài quả khát về vấn đề sóc thà ví ấy đóng thì dưới bàn là ó chuột chuột trong chất nên ăn từng đấy đắp hói trong sản đạp tiệt
mình chân này đòi ốc cơn sốc sát tha vi và ốc cơn tôi chỉ nhóm nó chỉ đặt ra talk show này nhóm mẹ nó nhóm mẹ chụp nhóm mẹ nó mẹ chụp nhóm về và nét cả smear cần đá khăm khnì từ một tích tiết lại chỉ chân chiết thiện tích đối smear cấm nâng khai lứ số rin từ tế bò bò phần tích tiết nét cả nhóm chưa tha lục ra khâu này ọt bớt đấy nè tại mà đây chúng sai tỏ rương khmer krom khmer krom pachabon rương khmer lư nư khmer surin hay jeung chi khmer kadam jeung mun men baik bak khnia dau jeung kham khnia chlu khnia baik ni te lok men dang te ka dal bat kampuchea krom ka dal bat khmer surin baik lư ha chang to dau sa ne na mun men khmer jeung baik khnia khmer nư khmer na mien chumnuon taik tuoch dau ka mun chos somrong mun yul khnia doy dai jeung mien nong pe pachabon doy khnia dai เนี่ยฝ่ายในក្នុងស្រុកនេះជាមួយនឹងផ្នែកនៅក្រៅប្រទេសនៅសហរដ្ឋអាមេរិកដឹកនាំដោយមេផ្នែកនៅក្នុងបារាំងដែលបច្ចុប្បន្នជាទំនិតយាយចំឈ្មោះគឺសំងសៀទេយើងជួបគ្នាអញ្ចឹងប៉ុន្តែមិនមែនមានថាបាត់បង់ទឹកដីដោយសារការឈ្លោះគ្នានេះទេគឺដោយសារមហាអំណាចឥទ្ធិពលពីបរទេសបារាំងលោកទទួលស្ដាប់បានទេកន្លែងហ្នឹងបារាំងជាអ្នកកាត់បែងចែកទឹកដីកូសាំងស៊ីនជាអ្នកកាត់បែងចែកទឹកដី Soviet ấy nó cắt tới ở khang thay cắt tới ấy. Bất tế dương nó rong cua, ấy bất tế mua kít của tế lá cua đây. Nè, rong cua người ta bắt bóng tật đầy. Lá với cái bắt bóng tập trang khai. Nè, nóng khai, ụt bốn, ụt đo bấy nó cứ sẽ lá ta. Và, tớ đo chẳng bắt lê, tớ đo lê lê nó cứ sẽ lá ta. Vân tế, răng, cắt đo từ lê mì cổng. Dương sạp mơ dương cái thầy, sọp răng, khăn răng. Cắt đầy bắt ở từ kia chẳng đó. Lá cái thắng thì khăn răng, cắt đầy bắt ở từ thầy răng tập nhạc khai. ครับมันយើងមិនអាចទទួលបរាងថាទេបើសិនជាបរាងជាមួយអង់គ្លេសមិនចោះចាកាត់ត្រឹមទលេនេះកងទេហើយអាចវាយយករហូតដល់អស់ទឹកដីឡាវក៏មិនដឹងផងព្រោះឯងមានពេលឆ្នាំមួយនោះថៃបានវាយទីកងវៀងចាំងហើយបុកកំ្លាញ់ទីកងទាំងមូលណែជឿចាប់ជាងយើងទៀតណាកំពុងកម្ពុជាយើងវិញយើងក៏ពុំមានកម្លាំងខ្លាំងទប់ទល់ជាមួយនឹងថាបរទេសផងអ្វីផងយើង មានស្ដេចព្រះអង្គណាទេដែលខ្ញុំចាំមិនបានជាខ្ញុំមិនស្ទង់ទៅចូលជ្រើសរឿងប្រវត្តិសាស្ត្រទេក៏បានទៅអញ្ជើញតរាំងមកនេះបាទតរាំងកាត់ទឹកដីអូពូសាំងស៊ីនទៅឲ្យខាងវៀតណាមមែនក៏បារាំងក៏ចាំជួយដេញសៀមចេញពីនោះតាំងពីស្ទឹងត្រែងសៀមរាបនឹងអីហ្នឹងវាក៏មានតិចដែរដូច្នេះការបាត់បង់កម្ពុជាក្រោមក៏អីហ្នឹងយើងកុំលើកមកនិយាយវាវាឆ្ងាយសូមរក្សាអ្វីដែលយើងមានបច្ចុប្បន្ននេះឲ្យវានៅគង់វង្សសិនបើអង្គ
ai giả sang nơi cung á, vì ai bay chạy tiết và tháp bán đấy, bà ram na dương nơi từ chuột điện, bà rối tại sao mua con số sang phá vì ai bắt tiết và tháp bán, bà ram na lục anh nơi từ chuột điện, lục anh trong bậc cao mấy đang non khăng mà đã tiết, mò bậc cuối thì mua mấy non non mà khăng mua tiết, à trong sông từ chơi tiết chưa đó, chỉ mua chuột bị ca, bỏ đi chưa, chuột bị ca ai vô lòng ti bảo vật sa, làm mai anh ấy chặt khmai, khmai empire, làm mai anh ấy chặt khmai tức đây khmai không tổ ông tử lý nha, nó không tổ đó luôn, tôi chỉ muốn được chấm nè, không mi ấy nó cả muốn mà chỉ muốn tập khmai mà chắc đấy, nó không tổ đó mà lê đó xong một tô đó na đấy mà chắc đấy, nó chỉ muốn tam hai tí nữa, dùng cái có đấy, dùng bắt đầu dưới này, tại dùng muốn tam hai tí nó ở lúc ai rộp mưa khơi mà nhặt xuống, nơi rôn tầm đấy, rồi đi chụp ảnh dưới này, bây giờ chưa tôi xin na nó không vang hay đào trên một với nhá, để phía thằng tôi bôn nơi vang đấy, rôn tầm đấy, miên hai tí nữa, tới mưa tới khơi này, đấy, anh ấy chặt khmai. Khmer Empire. Suốt hạ. Bây giờ tây tạc ca tức đây Khmer đọc không thể. Hết ở vấy viên nơi sau tôi. Sau là rơi nơi sau rọt hành đấy. Là viên mình xa nâng mùi thiết răng này tức đây. Mùi có mùi thiết đọc này tức đây. Vì chẳng đoán Khmer Empire không. Xua mùi là hết ấy. Khi nhóm á. Một câu chồng. Nhóm xong dây em bị ca dồn khơi đọc một câu chồng. Một bì ở lúc này nơi đầm bọn niên niên á. Tăng luôn tôi chỉ sạch răng. Lúc miên cầm lăng khăn mình tích, miên tốt mà mình tích, tăng thua tới sạch rảnh. Và với thứ sạch rảnh, bà chăng cho mùi nó sạch, mà sạch thay đầy chẳng mùi. Đó, đó bê bà chăng, bày cái này ấy, không ai được bày cái này, bày mình chứ nhé. Từ chùa, từ hiên trao, bây, từ hiên xiêm, từ hiên nà, nó mà chùi bày. Đó bày hay, chứ nhé. Cúp con tức đấy bọc luôn ấy, mà chùm luôn tờ. Và ông bà ma tức đấy đọc hiện, lúc ấy thứ sạch rảnh. Lúc ấy vay bụi cho nó, vì miên cầm bao khó, chùm băng, miên, rột cỏ, vì miên, nì xin, miên ấy, ná. Bà ta đào lùng tế chứ.
Cập lăng khăn vay bà nè. Vay cái cà phê bán bà nè. Nè, đôi chân là cô mùi. Đôi chân dương mơ đưa không xăm khóc là cô bấy. Nè. Rụt luôn cái đây bán nè. Chẳng vay bán mà phía. Thưa sạch cánh, tăng luôn sạch cánh, cực luôn là cô nông tử. Ờ, à sạch mùi giết khuyên kì vay bán anh vay đá. Cực luôn là cô mùi giết tử. Chẳng đọc phía bắt ở phía. Sạch cánh mùi giết là bắt chết. Cực luôn là cô mùi giết. Bây bốn dù tư, khmai, tất đây khmai tôi cho tôi tử. Thế nhé. Rốt bảo vía cư ca. Lốt luôn đầm đầm đám ẩm nài. Trong thư sạch cánh những cây đá, trong thư sạch những cây đá, vay vô tất đây, cực luôn tất đây. Cách tất đây mà chúng nó chênh vì tất đây luôn khí. Tất đây khmai, tất đây ảnh chắc khmai. Nó mới thôi ở bắt bằng tận này, nếu cứ chia cũng rất là bọc nhầm, vô là khơi là bọc nhầm. Ở lúc nào vô mới vô tận, nhóm xong chụp tiếp thà, nếu cứ nhóm vô khơi chấm. Và đời xa sẽ cái anh chán tích, trong thứ sẽ cái anh chán tích, từ ở bắt bằng tận đây chứ. Nè, nè, cái mình cái bao pì để vô bài cái nặng tạm và chia chân cam và chia dây thế. Của tận đây cô sang xin việc bắt tăng cái cho non nào. Đó, ok, xong tao tiếp của mọi người nữa. Nhóm chụp chỗ lo là cái anh tiền bọt lá cho ông toàn bán, là cái phòng ăn, một cái chiếc. Còn tại chiến lệ rộng bóng Việt Nam đang vây rìa ràng dương ca phía hợp với dõi rộng bóng kê tại phần nông. Và chân trong vây Việt Nam kê ách bà mì xìl nâng dưới trong bang phần lời dòng một bác. Và bóng đơ bật nạ hướng chân kê trong tự chụp chứ mô Việt Nam kê miền tại Việt Nam thì khá chân từ khá nông. Và Việt Nam trong ca phía chân từ ca phía khá nông, không ca phía kháng thamai. Ca phía đàn tổng mốc, ca phía phần cốt chọc chứ mô năng Hà Nội. Và phía khẳng chứa. Và lưu văn bà khoa, ọc cơn. Để cho từ vụ bia sở bá chật. Ok. Phải mất rồi liên cho năm mai hỏi cho hai đọc vấy. Mai phơ tùm non chân vĩnh rưu môi có mất rồi liên cho năm trong xì có bao mai thế đấng. Nét bị cả comment ở với ai chung bản á. Cả đại vị trí than với nơi Cần Thơ ban trình chỉ mặt tệ mau nó cứ mình men chia rồi tháp bị ba Việt Nam mình chạy lại thế thà rồi tháp bị ba Việt Nam mình anh kịp hỏi sang xong vì mình toàn miền nào không đánh đâu thế đấy không cùng lớn tỷ dương pra nhẹ pra cả bình trình mặt tệ nhẹ là bay chơi top tây năng vị trí than rồi bỏ Cần Thơ nó bình chui khnì hay cùng chui từ căn trường kỳ cùng chui từ không plư bắt chiếc đôi xong làm gì cùng chui được nông cái hai tha kiện lương mà phơi nông phơi negative nữa à với chỉ biết nữa ấy để chui lương tiếp sau này xí để chui lương để chui control Việt Nam tiếp nông cứ hai tha và ngôn ấy bắt chia đây tại khởi bom ổn khai dương tu tiên tạo lúc cũng cùng tại khó lực nông cả control tạo đào chủng hoa bao nhiêu tháp ba cam chia dương nhé và xong tu thế nữa và xong cùng ao cà phê và liếc xong tục lục nè cá nó mà đồng đấy với ớt miên hai con William Uk hai bong from USA how you yeah I'm fine ba okay bong on khom rum long comment khlas khlas som apai to doy sa khom mien veng tien bot khom som tau chomnoch ti 3 prateh ti 3 piak pon nang prateh lao ba bong on khlas aich sdap rihiet hiet pantai khom som leuk yo ma tham tiet tha chomho robos prateh lao ban prakas kontro komrong preik chik phu nan da chou ni yang pich damhan ba prakas dao chomho prachas prakas dao ktot đây ai đam phong luân si sơn đít, bờ thiên ruột, nè bờ thiên ruột, nơi sa thiên là ruột ở chia thập tay chia mình đặt lại, nơi ngay tim mà phay bay phay buôn tôi sẽ kích nơi cam chia khỏi lõm đi và ở lúc snap mới tới ở toàn si chậm rồi, nhưng phong một time tích điểm, ai đam phong luân quật bờ cá này nè, nơi chồng cu mục sama chất cam ra lấy nơi vô bài mà châm bắt, rằng oh from bay nè ប្រាំបីរូបក្នុងប្រាំបីរូបនេះណាសរុបទាំងអស់សមាជិកការិយាល័យនយោបាយប្រចាំបករបស់ឡាវមាន8រូបនៅពេលនោះថ្ងៃនោះមកកម្ពុជាហ្នឹងណាប្រាំបីរូបនៅឡាវសោះតែ5រូបទេប្រាំទៀតទេបាទឥឡូវអត់ដឹងថាវាជ្រៅប៉ុណ្ណាណាការប្រកាសរបស់ឯកឧត្តមថងលុនគ្រប់គ្រងគម្រោងប្រជាជាតិហ្វូណុនដាជោ គឺមានថាស្មើនឹងប្រទេសឡាវទាំងមូលប្រកាសគ្រប់គ្រងហើយអត់មានប្រទេសណាមួយនៅប្រទេសឡាវជំទាស់ទៅនឹងគម្រោងប្រជាជាតិហ្វូណុនដាជោទេគ្មានប្រជាជនឡាវណាម្នាក់ប្រកាសជំទាស់ទេអត់មានតែខាត់ប្រជាជនឡាវ7លានអ្នកមិនមានសំឡេងប្រឆាំងជាមួយនឹងគម្រោងប្រជាជាតិហ្វូណុនដាជោទេបាទខ្ញុំសូមទៅនេះ
ni khong som thania chom puok kateh lai ot mien samleng na muoy khien prakas prachang ro bo chinh mok prachang ot mien te hai ko ke yol lai mien het phol avai trou tae prachang te ba avai da samkhan nyom chong bacheak tiet tha samachak ka rayalai noyobai mechom pak robos lau sarop tang os 13 rup 8 rup mau kampuchea neu thngai ti 23 24 kolom ni hai ai adam prathean rot prakas chom puok mok prakas chea chom hok kal da chou chuop samanaka chmuoy nang សម្តេចអគ្គមហាសេនាបតីតេជោហ៊ុនសែនប្រកាសជាដំណោះការប្រកាសរបស់ឡាវមានន័យអ្វីខ្លះបងប្អូនសូមងាត់តាមទៀតបាទទី 1 ឡាវក៏ជាសមាជិកមួយនៅក្នុងប្រទេសជាសមាជិកគណៈកម្មការទលេមេក្រុងបាទអញ្ចឹងការប្រកាសរបស់ឡាវវាមានតម្លៃថ្លៃល្អណាស់បាទបើយើងនិយាយទៅដល់ប្រទេសដែលនៅក្នុងសម្ព័ន្ធភាពពិសេសឥណ្ឌូចិនកម្ពុជាវៀតណាមឡាវទេវៀតណាមគ្រប់គ្រងយើងឡាវអូខេយូដេកដេកដេកដេកខ្ញុំបាទពួកឯងយើងបីប្រទេសពីរសម្លេង โอเคអញ្ចឹងមកទៅលេងទៀតដេកដេកអូនដេកបាទណាអញ្ចឹងយើងឃើញថាតម្លៃនៃការគ្រប់គ្រងរបស់ឡាវនេះវាជាតម្រុនមួយដ៏ល្អបាទឡាវជាមិត្តណាភូមិផងរបងជាមួយកម្ពុជាយើងឡាវជាមិត្តដ៏ល្អរបស់កម្ពុជាយើងច្រើនតច្រើនចំនួនមកហើយបាទច្រើនតចំនួនមកហើយបាទឡាវគេស្លូតគេអត់នេះគេមានហេតុផល โอเคខ្ញុំបន្តិចបែបប៉ុណ្្នឹងប្រទេសឡាវព្រោះខ្ញុំមួយប្រទេសឡាវខ្ញុំស្គាល់ច្បាស់អស់លោកណាច្បាស់ជាងខ្ញុំទៀតអត់មានទេខ្ញុំសូមធានាអញ្ចឹងបាទណាបាទត្រាក់ដឹកនាំឡាវខ្ញុំបាទសូមជឿជឿជាក់ថាខ្ញុំច្បាស់ជាមួយឡាវអត់មានសម្លេងណាមួយប្រឆាំងទេណាសូមបញ្ជាក់អូខេខ្ញុំសូមបន្តមកដល់ប្រទេសទី 4 ដែលខ្ញុំលើកឡើងគឺប្រទេសថៃបាទប្រទេសថៃដូចជាមានភាពស្ងប់ស្ងាត់បាទមិនមាត់មិនក តែមិនជំទាស់មិនជំទាស់មានន័យថាយល់ព្រមមែនទេបងប្អូនប៉ុន្តែប្រទេសថៃគេឆ្លាតគេមើលទៅលើផលប្រយោជន៍នៅក្នុងនេះបាទខ្ញុំជួនជាភាសាថៃបន្តិចតែលោកថៃក៏ស្ដាប់ឮបាទហើយបងប្អូនថៃមិត្តភក្តិថៃអឺនៃโครงการខុតខងណាฮะខងហ្វូណុនដេជូចាក់ទីខ្លីៗភ្នំពេញទៅថៃទន្លេនេះផមថារដ្ឋបាលថៃ น่าจะออกมาประกาศนะสนับสนุนโครงการนี้นะเพื่อการพัฒนาของประเทศกัมพูชาที่ไม่เกี่ยวข้องกับประเทศใดๆทั้งนั้นนะฮะมันเป็นประโยชน์ของประเทศเขานะฮะก็ในเมื่อไทยเป็นประเทศที่บ้านติดกันนะฮะก็น่าจะออกเสียงหน่อยได้ไหมออกเสียงสนับสนุนกันหน่อยเราเป็นเพื่อนกันดีนะรัฐบาลไทยน่าจะพิจารณาออกข่าวสักนิดว่าสนับสนุนโครงการนี้นะฮะเพื่อให้ การพัฒนาของประเทศนี้จะได้ราบรื่นหน่อยครับถึงแม้คุณไม่ประกาศเราก็ไม่ได้หยุดชะงักอยู่แล้วนะฮะเดินหน้าฮะดังนั้นถ้าจะออกมาประกาศหน่อยก็ยิ่งขอบพระคุณมากๆครับยอมเลยใบไม้ยิ่งจำยิ่งเรียบตะคังพิธีไทยทาบัตรสัญจรลื้อได้ยิ่งดีเลยนะถ้าไทยกูแต่เชิงมุกประกาศความโตรกลมโรงเตจิตคุณนนท์ในโจดิบ่าเนื้อเชี่ยการอภิวัตหรือบ่ประเทศกัมพูชาประเทศมิตรหรือบ่ยังยิ่งเชี่ยประเทศ មានភូមិផងរបងជាមួយគ្នាបាទទោះបីជាថៃមិនប្រកាសក៏កម្ពុជាមិនមានការកែថាជាឧបសគ្គអីដែរឬតែធ្វើដល់ជោគជ័យដូច្នេះថៃក៏តែប្រកាសតិចទៅដើម្បីយកបន្ទុកណាណាបាទអូខេហ្នឹងប្រទេសថៃខ្ញុំទៅលោកទៅប្រទេសមួយទៀតដល់លឿនតិចទៅប្រទេសភូមាប្រទេសភូមារួចអីប្រទេសថៃប្រទេសឡាវប្រទេសភូមាសិតតែជាប្រទេសជាសមាជិកគណៈកម្មការទន្លេមេគង្គប្រទេសភូមាក៏ពុំមាន សម្លេងជំទាស់ណាមួយពីប្រជាជនពីកុមារាកុមារីពីកូនងាណាម្នាក់ប្រទេសក្នុងមកជំទាស់រឿងប្រជាជនគុណអរជោអត់មានទេបាទហើយម្យ៉ាងទៀតប្រទេសភូមាគ្នាក៏ពងតែរវល់ជាមួយនឹងរឿងទឹកកាផ្ទៃក្នុងរបស់គ្នាផងប៉ុន្តែសូមបញ្ជាក់ថាមិនមានជំទាស់មិនមានជំទាស់ស្មើនឹងយល់ស្របបាទគ្រប់ខ្លីៗពីប្រទេសភូមាបាទណាអូខេឥឡូវខ្ញុំបានលើកមកច្រើនប្រទេសគ្រប់ហើយប្រទេសដែលជាប់ជាមួយនឹងយើងណា វៀតណាម ឡាវ ថៃ ភូមា ហើយប្រទេសចិន យើងអត់មានណាពាក់ព័ន្ធទេ
ប្រទេសអាមេរិកមិនគួរមកលូកលាន់ទៅដល់រឿងប្រជាពលរដ្ឋដីចូលទេនៅស្ងាត់ស្ងៀមល្អហើយបាទកុំលូកលាន់បាទអឺខាងអឺរ៉ុបក៏មិនត្រូវលូកលាន់ស្ងាត់ស្ងៀមហ្នឹងល្អហើយបាទណាប្រទេសដទៃដទៃទៀតមិនគួរពាក់ព័ន្ធទេបាទជាការល្អបាទអូខេខ្ញុំសូមលើកយកមួយទៀតប្រជាជនកម្ពុជាទូទាំងសកលលោកបាទឆ្លងតាមរយៈអឺភេក Telegram ភេករបស់សម្ដេចតេជោភេក Fresh News ភេកសារព័ត៌មាននេះបងប្អូនអាចឃើញហើយបងប្អូនខ្មែរយើងដែលរស់នៅក្រៅប្រទេសចេញសារថតជាវីដេអូបាទអ្នកខ្លះក៏ជាប្រព័ន្ធនិមិត្តរបស់សេនាសន្តិភាពយើងថតវីដេអូចេញមកបង្ហោះទៅក្នុងភេករបស់សម្ដេចហ៊ុនសែនបាទសម្ដែងនៅស្មារតីនៅចិត្តបេះដូងគាំទ្រនៅគម្រោងប្រជាបាទហ៊ុនតេជោនេះបាទមានមួយចំនួនពីមុនជាអ្នកប្រឆាំងមាននិន្នាការប្រឆាំងចូលរួមប្រឆាំងយ៉ាងសកម្មជាមួយនឹងសមាជិកប្រឆាំងមកលើរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាយើងបាទប្រឆាំងណាពីមុនគំរូគម្រោងនោះក៏ប្រឆាំងដែរក្រោយមកក៏ដូរនិន្នាការមកគ្រប់គ្រងវិញបាទគំសុកគំសុកដែលបងប្អូនហៅអ្នកខ្លះហៅថាតពេកហ្វាំងឡុងណាបាទតពេកហ្វាំងឡុងបាទពីមុនប្រឆាំងក៏ងាកមកគាំទ្រគម្រោងនេះវិញខ្ញុំអបអរសាទរគំសុកឲ្យចេះគាំទ្រនៅអ្វីដែលត្រូវបាទខ្ញុំទោះជាខ្ញុំមិនពេញចិត្តនៅការងាររបស់លោកនៅក្នុងជាមួយនឹងកម្ពុជាទីលីឬមួយអាស៊ីសេរីក៏ដោយប៉ុន្តែចំណុចដែលលោកគំសុកគាំទ្រនៅក្នុងគម្រោងប្រជាជាតិគុណរជននេះខ្ញុំសូមលើកពីដៃឲ្យគំសុកបាទអ្វីធ្វើត្រូវខ្ញុំសូមគាំទ្រណាលោកគំសុកបងប្អូនខ្មែរដែលរស់នៅឯបរទេសដែលជាយាមធ្វើជាវីដេអូคลิปវីដេអូខ្លីៗណាបង្ហោះទៅតាម Facebook ក្តីទៅតាមសារព័ត៌មាននេះដែរខ្ញុំសូមអរគុណបងប្អូនដែលជួយអំពីអត្ថប្រយោជន៍ដល់លោកលោករបស់កម្ពុជាយើងប្រជាជនហ្វូណនតាជោពំពាក់ពន្ធទៅនឹងនយោបាយរបស់គណៈបកណាទេវាជាការអភិវឌ្ឍប្រទេសជាតិសុខសាន្តតែម្ដងផលប្រយោជន៍របស់ប្រជាជនកម្ពុជាសុខសាន្តតែម្ដងអ្នកដែលប្រឆាំងគឺជាអ្នកល្ងង់ខ្លៅមានទេអ្នកប្រឆាំងល្ងង់ខ្លៅមានទេបងប្អូនមានប្រកបជាមានសំរាំងស៊ីនៅតែមិនបើកភ្នែកមើលសកលលោកធ្វើការប្រឆាំងដោយល្ងង់ល្ងង់បាទប្រឆាំងដោយល្ងង់ល្ងង់ណាយើងឃើញថាសំរាំងស៊ីនៅតែមានតែហាកំណត់នឹងគឺប្រឆាំងដាច់អហង្ការទៅលើកម្ពុជាមកខ្ញុំអត់យល់បាទប៉ុន្តែទុកឲ្យល្ងង់តែម្នាក់ឯងចុះបាទកុំចូលកុំភ្លឺជាមួយអញអញភ្លឺតែឯងទៅនេះគឺសំរាំងស៊ីអូខេបងប្អូនណាមកដល់ចំណុចទី7ដែលខ្ញុំនិយាយបាញ់មិញគឺចំណុចមេដឹកនាំឧទាមក្រៅច្បាប់ដែលមានភាពលង្ងលងងធ្វើការប្រឆាំងណាណាគឺសំរាំងស៊ីហ្នឹងខ្ញុំនឹងលើកឡើងបាញ់មិញខ្ញុំបានប្រកាសផងនេះបាទបាទគឺខ្មែរទូទាំងសកលលោកគេគ្រប់ត្រួតអស់ដូចចម្លែកតែខ្មែរសំរាំងស៊ីទេណាហ្នឹងហើយប្រឆាំងដល់ខ្វះវិចារណញ្ញាណផ្សាយទាំងអស់ណាអូខេហើយបងប្អូនដែលនៅក្នុងកម្ពុជាទីលីក្តីអាស៊ីសេរីក្តីល្មមពិចារណាខ្លួនពិចារណាគំនិតរបស់ខ្លួនពិចារណាយ៉ាងម៉េចពេលដែលខ្មែរទូទាំងសកលលោកគេគ្រប់ត្រួតមានថាវាជារឿងត្រូវបើអស់លោកនៅតែប្រឆាំងទៀតលោកខ្លាយទៅជាមនុស្សមួយនៅក្នុងឃុំសម្រាមហើយបាទបន្តិចម្ដងទីម្ដងគេនឹងពត់អស់លោកចោលគេលែងរាប់រងពួកលោកពួកលោករត់តែជាឯកោទៅឯកោទៅណាបាទពីព្រោះអស់លោកជាផលប្រយោជន៍របស់ប្រទេសជាតិទាំងមូលក៏អស់លោកនៅតែប្រឆាំងកើតនរណាទៅរាប់អស់លោកកើតចាបើប្រឆាំងដោយសារថាអូវាជារឿងនយោបាយរបស់គណៈបកធ្វើដើម្បីយកសម្លេងឆ្នោតឲ្យគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាអីអានោះចាំប្រឆាំងប៉ុន្តែវាគេធ្វើដើម្បីផលប្រយោជន៍ប្រជាជនហើយលោកអែនទៅចេញមកប្រឆាំងទៀតនេះគឺហៅថាការប្រឆាំងដោយល្ងិតល្ងងបំផុតណាលើកល្ងិតល្ងងបំផុតបាទបាទសូមលើកមកចឹងអឺបន្តទៅទៀតខ្ញុំសូមលើកយកអឺហៅថាការប្រឆាំងរបស់ក្រុមប្រឆាំងដែលមានអឺគេថាគំនិតអគតិមកលើប្រទេសជាតិខ្លួនណាគំនិតអគតិមកលើប្រទេសជាតិខ្លួនណាក្នុងនោះមេខ្ចោលមេពឹសពលមានមនុស្សម្នាក់មានមនុស្សម្នាក់ដែលធ្វើកិច្ចការប្រឆាំងមកលើប្រទេសជាតិខ្លួនឯងហើយជាយើងគិតគូគ្រប់ដែលគ្រប់កលល្បិចដើម្បីប្រឆាំងកម្ពុជាមិនប្រឆាំងទេណាដូចខ្ញុំនិយាយចឹងគេធ្វើត្រូវក៏នៅប្រឆាំងខ្ញុំសូមលើកយកសម្លេងរបស់ឆាំឆានីមកដាក់ជូនបងប្អូនណាសម្លេងរបស់ឆាំឆានីបានបង្កើតជាល្បិចកលពុះពលមួយដើម្បីប្រឆាំងមកលើគម្រោងនោះបាទ
sống đại chúng. Vâng. Chộp. Vâng. ចង់និយាយថាការដែលពួកប្រឆាំងនៅក្រៅប្រទេសបាទអូនដៃកូនជើងរបស់ក្រុមប្រឆាំងនោះគេធ្វើការគឺគេប្រើប្រភពតេឡេក្រាមឬក៏ក្រុមក្នុងមេសសេនជឺឬក៏គេនោះគេបានប្រើរបស់ជួបបាយអ្នកដែលគិតគំនិតពុះពលរបស់ផ្សេងគេហៅថាល្បិចកលល្បិចបំភ្លីហេតុការណ៍របស់នៅកម្ពុជាគឺឆាំឆានីនេះបាទឆាំឆានីបាទបងប្អូនមើលមុខមើលរូបរាងមុខបាទបាទនេះ ហើយឆាំឆានីបាទម្នាក់នេះគឺមនុស្សកលបិចគុពលមកលើប្រទេសជិតខ្លួនឯងបាទបានគិតរិះរកកលបិចដល់ពលរបស់ខ្លួនឲ្យសមាជិកកូនចៅកូនដៃកូនជើងរបស់ខ្លួនធ្វើកិច្ចការនេះបាទឆាំឆានីជាមនុស្សមួយនៅក្នុងមនុស្ស10រូបរបស់គណៈបកសង្គ្រោះជាតិ ដែលនឹងសេះសំបាទបាទនេះខ្ញុំឲ្យមើលទូទាត់នឹងថាធ្វើមិនទេបាទនៅក្នុងបបរូបបាទសមាជិកអចិន្ត្រៃយ៍គេនេះបាទមានឆាំឆានីនេះក្រោមគេទេបាទនេះក្បែរព្រៀងដៃយ៉ាងនេះបាទឆាំឆានីហើយសូមដាក់ចិត្តឲ្យពួកអីវាអត់អាចធ្វើការពួកអីវាមានលក្ខណៈនេះស្រួលបាទណាឆាំឆានីជាមនុស្សពលមួយដែលក្នុងសមាជិកអចិន្ត្រៃយ៍របស់ខ້ອຍគណៈបកសង្គ្រោះជាតិហើយជាបុគ្គលមួយដែល សំនឹកស៊ីនឹងជឿជាងគេបាទអញ្ចឹងគេយកបីចំណុចឲ្យក្រុមកូនចៅគេនឹងយកមកធ្វើការវាយប្រហារសបស្រាយបំភ្លៃថាវានឹងខ្លាចជាបន្ទាត់ពុំដែរនៅថ្ងៃអនាគតណាគេទៅឲ្យទៅជាបន្ទាត់ពុំដែរនោះបាទបន្ទាត់ពុំដែរគេបោះកពូលគេបោះហើយអីតា
bao hơi đó mà chụp luôn nó kháng thì bỏ tay thì bao hơi đó và với cái tập quân đó một tập quân đánh mà tập quân đó một tập quân đánh bên Việt Nam thì ai cưới thì phải hiểu đâu không nhân tiền đó rồi không thể ai rồi không thể đòi ra cho trả lại tổ trên đó tiếp đó và dư được quân lương tập quân đánh một trăm trận đi và đó thì bây giờ thằng sang xong rút còn mình ai prakar đã được sát tức thì khoa ca du ông pi về trận tiền đôi khi là JP hàng lời chắc cứ nghiên việc tập cút cờ cùng ao tập nắng bia label tập nắng ở Việt Nam và cái bên các cút cờ và cút cờ tất cả là water management và đi bay cái thà đi rụng lốp đi được bao nhiêu chân và cho nói những cái thà bao nhiêu chân nó đặc biệt quan tới nâng tì tăng đây chính chứ có cua đặc chi ta nó cùng từ chi chiêm từ trong ban kinh của ban vô chuẩn nên ấy tính đây lúc là mấy lần thay ấy nó không và cùng ao vị chi không phát sắc đó cùng đồ với chi nâng và dừng chui kia đó là cùng đồ bắt chi chưa và ok video bài mấy những việc quan chuẩn bị trong video buổi tiết robot mua đẹp cái đá nơi tôi chụp ảnh ban vô cùng đất được 100 chân đi đó vô từ thứ tích ca là 100 chân đi và ខ្ញុំនឹងលើកប្រធានបទក្រោយអំពីបញ្ហាប្រេកជីកហ្វូណនកម្ពុជាដែលជំរុញបាទខ្ញុំនឹងលើកប្រធានបទក្រោយអំពីបញ្ហាប្រេកជីកហ្វូណនកម្ពុជាដែលជំរុញបាទខ្ញុំនឹងលើកប្រធានបទក្រោយអំពីបញ្ហាប្រេកជីកហ្វូណនកម្ពុជាដែលជំរុញបាទខ្ញុំនឹងលើកប្រធានបទក្រោយអំពីបញ្ហាប្រេកជីកហ្វូណនកម្ពុជាដែលជំរុញបាទខ្ញុំនឹងលើកប្រធានបទក្រោយអំពីបញ្ហាប្រេកជីកហ្វូណនកម្ពុជាដែលជំរុញបាទខ្ញុំនឹងលើកប្រធានបទក
technical commander របស់គេ ណា Chham Chhany គេយកទៅពង្រីកទៅជារឿងអញ្ចឹងបងប្អូនដែលស្ដាប់បាននៅសំឡេងរបស់កញ្ញានាងលក្ខិណានេះបាទហើយនឹង Chham Chhany នេះគឺសិតតែជាសំឡេងបំភ្លេចកាត់បំពុលបំពុលបាទវាអត់មានអ្វីយកមកនិយាយទៅក្នុងន័យដែលជួយគ្រប់គ្រងទៅដល់ផលប្រយោជន៍របស់ប្រជាជាតិទេបាទណាអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំសុំទៅរបានលឿនតែម្ដង សរុបសេចក្តីខ្ញុំសូមសរុបសេចក្តីគម្រោងប្រជិកហ្វូណុនតេជោបានបង្ហាញនៅអ្វីខ្លះជូនអស់លោកបានស្ដាប់បាទទី1គម្រោងប្រជិកហ្វូណុនតេជោបានបង្ហាញចេញនៅការឯកភាពជាតិការឯកភាពជាតិការចូលរួមគ្រប់គ្រងយ៉ាងអធិកអធមយ៉ាងច្រើនកកពីមហាជននេះពីប្រជាជនខ្មែរទាំងក្នុងស្រុកទាំងក្រៅស្រុកបាទពីគ្រប់មជ្ឈដ្ឋាននេះបង្ហាញពីខ្មែរយើងស្រឡាញ់គ្នា ព្រៃជីហ្វូណុនតេជោនេះគឺបានធ្វើឲ្យខ្មែរយើងអ្នកខ្លះដែលធ្លាប់ដើរទៅផ្លូវដែលមិនត្រូវត្រឡប់មកផ្លូវត្រូវវិញគ្រប់គ្រងនៅកម្ពុជានេះគឺមានតែគ្រប់គ្រងខ្មែរនឹងឲ្យបង្ហាញអំពីស្មារតីនៃការស្រឡាញ់ខ្មែរនេះឯងនៃការរួមរួមជាតិចំណុចឯកភាពជាតិឃើញច្បាស់កន្លែងបាទបាទណាយើងឃើញដកតែក្រុមដែលមិនគ្រប់គ្រងឲ្យទៅចុះបាទក្រុមនោះគឺលែងទឹកដាក់ខ្លួនឯងជាខ្មែរហើយលែងស្គាល់អំពីផលប្រយោជន៍របស់
mấy bọn thì tôi tập bỏ khác bằng chấm cùng ao thay dương cô và chấm mấy tỷ bằng hai nhỏ khơi căn tại chỗ ba nơi cô bằng nón bằng phải khăm ai và phần tức bằng ác cá áp hiệp quân nơi Campuchia mình trong ở Campuchia lý chấm ráng mình trong ở Campuchia bàn sóc miền sơn tiếp hiệp u bằng phải khăm ai đại dương chặt tóc thay chia u tiêm trào chỗ ba nu cử trong sầm ràng xí nâng côn chai mùi chung luôn và xuống đây bông ông Thi bằng thì chào và đấy ta đã lấy phê chí phụ nữ đã chỗ đi bàn bằng hành pin này
dạng chấp bắt lại tí mùi bằng hai ông phí cả anh kịp chuyện bóng ổn khmai là nơi tu tiên sao có lúc thì muốn người miên lưng cả cái trang cả đời mùi chồng luôn cứ quang tôi cùng lâu này bằng hai ông phí tức chật lãnh chết và lãnh là thoát vào trong chết ba nét bằng hai khơi chấp bắt cho đấy nét anh kịp chuyện mày cả lời nói sao cùng lâu chứ cùng lâu không rắc có thể chết thoát vào trong chết chồng con tay nơi không tương khi lúc tổng ban bằng hai phí để tha chân đây chia không tăng lương thì không ưu tiên đảm lòng được và có chăng nơi ta có chăng có chăng cho môi nâng phòng cho bệnh dịch có chăng tới nâng phần cung khoai cả mùi nhưng lực lượng được một pi đi một hai chun ở lúc bạn rồi hả trông xong đen gì đại tay ta có chăng khúc khúc hiệp một nơi bệnh dịch một nơi cầm chiến đấy ta bảo ôn nơi ta control mà nông phổ biến nông tiết được chẳng hả control mà nông tiết được chẳng mấy xong bây giờ bệnh dịch của nó để cho đại dương khơi ta chiếc bệnh cho nó phần cung để bóc đi ồ xong đen gì nơi để chơi một cái chăng ta ở lúc trong ban mà nút đôi nút một đất nó có thế ở lúc trong ban mà nút chẳng ray đôi nút mà châu không có thế trong lực làm nó cứ trong trong việc kịp cái nông lâm sa này show đấy cứ xong cái năng tích năng tiền và kê con tô mà nó có vận tay rồi chẳng lấy tem một nút để phòng man rồi phòng man tập nhé mà chẳng đất nông mà xong làm gì ở lúc phần năng lực thằng tay mà thế nghe một hot show chẳng mua đi tích bên đây là phần năng tiền trong dụng đặt hai chú để có bắt năng này con kiểm nút để thả xong đằng gì bỏ trang từ nâng cùng rôn về chi phụ đồng để chỗ và ta tức viên mình viên ở mấy chi chậm lại thế hai cái chậm như chi lại thế thì bước cái mũi một côn xong đằng gì anh ta bỏ trang có bước tiếp từ nâng cặp chi dương xong chân xong một lớp thì đường bả sang covid đã không buồn trên từ bố máu còn xong đằng gì khô snap còn ở vị trí chân tay chặt bả sang đây bả trang đây đấy bê bả trang rồi từ khi anh phẩm rò tam kỳ chậm bước tại cái đây phun nó lại trôi nó cửa đứt cả khi nhỉ và có chăng có chăng có chăng về có chăng mà đuổi có nâng chơi anh mò còn trộm tới chỉ chết tới chỉ chọc trả rất mình ai chọc đâu bạn và trong sinh ra sau này kịp trong sinh ra sau này kịp ban phơi nhặt còn trộm pin tầm hình và trong sinh ra sau này kịp và đây trong sinh ra sau này kịp trong sinh ra sau này kịp bạn vừa nhắc con trò mũi bằng hot chụp lại cả và để làm mũi cho nó cả đá khôi trên kia mọi người và đấy duy trì cả chỗ rùm tức chất lực cẩm lăng chất to là cẩm lăng chất đào rít được tham bị bạn dương mình bán chui ấy và dương tôi thì chui cẩm lăng chất đào rít được tham bị bạn là bây giờ bạn cẩm lối đi chụp chỉ đấy tôi mới chạm lòng tiền bên đi dương miên bỏ rõ khăn đất nuông phương ai cẩm lối đi mình chụp chỉ bà dương cùng viên của nó khăng một đất nón phơi ở cùng đồ đi thế chụp chị viên mình ai phơi khác thì tê để dương viên của nó khăng phơi ở bang chụp chị và ở cùng sống ở thì cái đây tay của đây và hãy xem xong cho room ăn comment hãy xem xong chụp gì thì bỏ bớt nơi tê và tê chị và lúc lâu rồi chào ai đó khăng lắm đấy giống bây bàn nặng phơi hay cũng như mình chọn viên chị tân ai cặp phơi chọn đi tê vận tải rồi xa bàn đồ hay cặp phơi chọn tới làm vậy làm mình chân tê viên ở bên tê phơi và băng khuyên và sửa đấy dương chỉ mấy phụ mà sửa đấy và vùng xa và phụ và trang cặp một châu không nông phụ cặp một châu nông phụ mình toàn chụp phụ ngọt hết đó và mình còn anh ngọt thế và có một cái người phụ problem là nông niêm chỉ bỏ rọt mai mười lúc nhóm bạc xông con trò giang bênh tâm hận chấm phụ cầm rung phê chít phụ non đại châu mười rồi phía rồi ô cơn problem là ô cơn đại bàn và cắt và bác vì chỉ phần đại trên tất chất mùi là mây chết dừng dĩ nhiên luôn cứ cái sầm đánh trên này tất chất sai hai chiếc mũi này đó và ok được hàng trăm like Facebook và hôm nay tôi bằng hai ao nhận chất khang khơi thả hôm nay mưa lần ngông chiên nhận tỷ ba mong mong thi mà thì cho chào bong bong xả che che tại lúc một lúc che tại đàn rồi chăng yếu rồi liệt sổ và khơi khơi cho bạc lại nữa số tay mong đà chuẩn và mong chân tha đất và số đấy bong bong mình thanh và ốc con lưu đi hồng bắt ốc con bong bong mình thanh bong sốc yon và chúng ta kêu bong bong sốc yon sốc tơ bái và ốc con chân tha đất xung control mà rồi kia rồi ốc con bong và chua sina ô cào ấy bật trong màu ấy chìm xung đào màu bật chọt ấy và ốc con thằng ốc nia xung trong riệp chun po sốc tiếp vào thằng ốc nia xung ốc miên thực cây sốc xung ốc miên sốc tiếp răng món và dương rùm khnia xung thôn bai chi phun ăn tại châu chỉ mùi khnia rùm khnia chi túc trong khi tôi lấy công tân sập mất nơi cấp chế dân tầng ốc này nơi thay đa mùi đại bệnh chí phu nông đại châu phương bàn chục trị và đó còn tôi sẽ được việc bằng
xuống tất nhiên đi có sạc bong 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 ba bong ba ấy chứ bong ba tay ná xin nhà chú bước khiếm á bong ba trở tay một đinh kỳ ta này lư và tao đã trở thư đậm nào trên việc nông pinh từ kẹt ai cho đo cọc rong ấy chứ cả thả bát đấy nhé bạn xin làm tiếp chụp về bong ba rưu bùi cổ à vậy xong bọc xin làm tới bong ba đó bong ba tay ná đó bong ba đó bọc xin làm tiếp nâng trăm trăm cái này ở bên thời tay ná đấy ở bên thời tay ná bốn cái này bong ba về chóp á vừa thao ốc sốc chỉ là bọt thêm chỗ chân Greenfield, yeah, ok ông bà nhôm chỗ chân ông bà trong control và đi trái bóng xoài đó và bóng ổn, bóng bá, bóng xuống tích tình đi và có chung mô khu bá để lên đoàn trái nó cái hay xong lên chùm riêng